Chokihola Assumption Church ningkan 50 kechok sermomang katalon pon. Lakhai 25 Nilip MAC constituency kaparlo Chokihola Assumption Church arta ningkan 50 plengsi sermomang katalon pon. 1974 aningkan Thangthang achiklo niphai 11 arnisi Chokihola Assumption Church ingpu ponlo. Pining 2024 aningkan anke arta ningkan 50 nangchoksi Thangthang achiklo niphai 9 pen niphai 11 an nithom apharman sermomang katalon peman ponlo. Chokihola Assumption Church sermomang katalon pon kejutsi arni Thangthang achiklo niphai 11 arni adap apor Arnam aphan ingduk ardomsi Arnam alam hayu chethan chimum ponlo. Lapen anerlo apor sitame armu kaching sitame dam ponlo. Lapen aphi 1974 aningkan pen pining 2024 aningkan an Chokihola Assumption Church along Father lapen Sister asai keklem kedo-an atum aphan karcho ajai mek pado pon. Labangso sermomang katalon pon along ali aman apeng pen kachehang pon Bishop Paul Matekat, Diphu Diocese, John Timung Father Vicar General Diphu Diocese lapen Parish tin along Kurusar President, Secretary, Sarmar akeja, Nimarli akeja, Youth akeja atum aphan chehang ponsi kachehang ateng pen chetongdunsi sermomang katalon ahut botor bokan mesen pensi nithom kejong ateng pen peman pon long pamelo pusi tirikam atum ahin pen than pon. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Golden Jubilee ketalon nangkethak nangkethek kan than pon ikha. Aphrangsi neli nangtum media atum aphan, itum sermomang committee hoi pen nangtum aphan kardom lapen kachoro kardom pilo, lapen ningje kardom pajir. Nelitum Assumption Parish lake 1974 aningkan pensi kecheng, pini 11/2/2024 ai ningkan 50 kejang lo, lasi nelitum sermomang talon ponlo. Labangso talon along itum Arnam akanghon pen itum kadokave botor bokan pen nanglok okran mesen pen itum talon pini pajut longlo, ba pejut longlo, lasi itum aphrangsi Arnam aphan chorolo. Lapen labangso sermomang pen itum pachini kangtung, mate itum Assumption Parish pen ngelanglo. Ke, itum keklem kedamtang an, keme an Arnam aphan hodailo. Akeheno an abang ke itum dia Arnam nangdiya pusi itum ningke ponlo. Lason thakthaksi ilitum monit si jata itum keklem kedam chokche, kedamtang aningkan chokche kedo kelele anta diya changlo. Non kevangji arni aningkan asengkan abang nelitum labangso Assumption Parish hoi pen ansose labangso Arnam abirta kachethang thekji lapen monit ijan ansose ilitum Karbi Anglong kachinghon seroi thekji aphan itum birta keme pipon bomji pusi itum mang ponlo. Neli pahavar along ke ahokpet abang ke 1972 aningkan Borlangso Daplang pu adim si Catholic amondri matang ke nang sengcheng. Alanglitum lake Daplang Sar A Tisso arong, Sar A Tisso, alangli korte Habe Tisso, lapen alanglitum donrap pet don throk ne latum, halabangso arni baptisma tekpon. Lapen 1973 aningkan, labangso bang, bangso Tisso arong, matang te Longhup Tisso arong kota pu, labangso along itum karlitang Chandra Sing Tisso, Sundar Sing Timung, lapen Wen Ronghang, ton thom atum Catholic amondoli si pahokdun lo, baptisma tekdun lo. Lapen halabangso pensi la bang kethom atum chingki chethan pen, Bishop atum pen chethan pen ladak parish kedo nangji, lapen parish along school, English school kedo nangji. Akemang pen klem ponsi pini arni nelitum parish lapen school ta dokon. Lapen nelitum non Chokihola parish pen keseng pen nelitum along pen Dolamara, Koilamati, Rongbonghat lapen Rongbonghat dak pensi mondoli pachan pon, parish pachan pon. Lapen non proper Chokihola Assumption Parish along nelitum about 522 families do. Lapen mondoli 22 families non do lapen. Non labangso sermomang kepachun itum kesik kedang ningkan isi me dolo, talon ponji. Lasi labangso along itum kaprek along kehang kerap pine ave. Nelitum methang methang angbong ponji, kecherum kecherek ponji, penang laso sermomang talon tali pine nek. Lapen ladak abang ke nelitum political party pada lagi itu along kan itum kachiningri ta damde. Nelitum mondoli angbong an kachepador pensi nelitum bangso pachun. Tangte nanglitum la jasemet la bangso kekroi arat atum aphan ansose kekroi kepathir thekji aphan jasemet nanglitum non Assumption Parish Golden Jubilee talon en lasi non kevangji lang along nanglitum dak parish hoi pen kopiti kekroi arat aphan kekroi pathir thekji ajak akam keklem ponji labangso kachesik mek puno. Nelitum ningkan ningkan ta itum church program kedo ponbom, lapen non la kedamtang an pen, non la memang talon pen nelitum kaprek kaprek asai ajai mek pon ta pen pon do. Lahei ke lalo nelitum mondoli mondoli along kachihumri pon, lapen mondoli mondoli along nelitum Arnam alam kethan dam, lapen kebok tere atum pen nelitum education ahin, kedo kethak ahin, okran ahin, chethan ponji aphan nelitum kemang pon.